mamamangai matam amada asukpa umang amada chauraba hingchaba matai manau makhoi ani maning makha tamna haina humna pala ami umang asida lairiba thawai panba khuding maki makok oina ningthau amadi leimarembi oina hingchaba matai manau ani sina oirami nongmagi numit amada thawai panba sanga khudingmak suna punna mitfam ama pangthoklami hingchaba ningthau aduna manai sing tanaba hairaklami inaisa haujikti nakhoibu hingchaba hingchabi ekhoi aniki ikhada leirabanina umang ase nakhoina ningthijana ngak sengadaban adu nakhoi mayamna cheksingadaba wafam amana umang asida kanagumba namu taibangmi amatta changhalakpa yade hek changhalaklaba sa ado khudakta chathokle khang phagani iningthau asi haiduna tilliba sa mayam sing aduna khumlai madudagi mitpham ado matang aduda loisalladuna magi maphamda hanakhirami lambida theba yong amadi iroi makhoi ahum asum lakna wari sanarami thebana hairei itausa karigino nehi aikhoigi iningthau asina kanbada lamba leitre aduga umang asida namu taibangmi amatta sanghanba yaroi hariba asibo yongna noktuna khumlai iningthau kido kiriba oiramgani namu taibangmi sonkraba adunabo kari tawzaba ngamgadawriban asi haiduna machindu makhutna khumjinjaraga phak noklammi iroina amuk makhatana hairaklam pumnamak oidunasu aihakna asum tabada namu taibangmi singse marau yamna chawi loksing yamna singi haine adugi oiramgani iningthauna mafam asida namu taibangmi amatta changhanba yaroi hairibdo asi hainaduna makhoi ahumdu wari saduna chatnakhirami asomda tampaki khul amadani yamna lairaba loksing yamna singba ningthau kauba nupa amakhak leirami mahaki apokpi makhoi anina machagi damakta chokthaba naida hotnabirami khul asida yamna inakaira khunba limaba kauba mioi amasu leirami mahaki machanupi masak matau yamna phajakhrabi hongchong kaubi amasu leirami ningthauna piklingaidagi hauna hongchongga sanaminarei chamin thakminarei hongchong hoigi yumda ningthaugi apokpina thabak kupnom suba lakpa matamda ningthausu adumak yauraklami hongchongga punna ningthau makhoi ani sanarami matamna asum haukhibana hojikti ningthau amadi hongchong pakhang lisabi phanaraklami khulgi apikpa lamhang amada ningthau phamduna wakhal nungaita leirami asumna ekhoi anigi marakta lapnarakani haibase nongmata khaludeko lairabagi punsi asidi kananasu sinthabinaba leiti ningthau mamitta pirang kaya sintha thingba ngamdana kapjarami haukiba punsi kayagi thodok kaya ama mikup aduda ningsinglai nongmagi asum haukibana ningthau amadi hongchong makhoi ani pakhang lisa pharaklabada makhoi ani angang oiringaigi nungsi mari aduna haujikti tasengna pakhang lisa anigi nungsiba oiraklami makhoi anigi nungsinajaba matauda kalakpa kanagumba misak amana hokchongbu khoidajaba apam nungsiba phauruba wangburel kauba nupa ama leirami wangburelna matam kayadagi hongchongbu lumduna laami wangburel mahakti inakaira khunba mioi amasu oirami wangburelna hongchonggi palem panthau makhoi anigi mateng kaya ama panglami hongchonggi apokpi makhoi anigi wakhalda wangburelbu yamna phaba mayanupa ama oibada matik chaba misak amani hainasu khalhallami marak aduda ningthauga hongchongga nungsinari ahenba mari thamli haijinduna wangburelna hongchonggi apokpi makhoi anida lounam namthaki chirol wahai kaya haijilami palem panthau
Nacha oiba ihakti isan hongchong na honglakliba muong mataw kayase. Chingnadaba ngamsadi. Lairabada kham thenglaba ningthau haiba misak aduka. Hongchong ga lainariba marise kaya afaba oirakloibu. Tasengna haizarabada hausikti makhoi ani adungaigi pikta pikliba nawa angangsinggi matamdo natre haizariba. Wangburelgi adukumba wahai wata wangangsing aduna adumak hongchonggi apokpa apokpi makhoi anisu wakal luina tarami. Numit adudagi hauna hongchonggi apokpana makhongna thongna ningthaugi mayum mongba maral yaida khongdoiraktuna ningthaugi palem panthau makhoi anida miyoibana taba ngamdaba wahai wata kaya sisinaduna jai thangladuna yamna thina nganglami. Nakhoibu aihakna luna chana tawrubagi mahiro ha ngasidi nakhoina amuk onsenduna chage khaliba ase mikup asidagi na chanu pan imomgi wakhal thadokhalu aduga amuk makha tan na chanu pa ado imomga loinaba punbasu yaroi mahak yamna ina kaira khunba miyoi amada thaza yonjanabagi matam lepnakhraban karigumba aihakna hariba wafamsing asida thaoidradana nachanupa aduna imombu unaramlaba thoklabadi afaba khak oiroi limaba aihaki itik igun khanghanganido asi hairamduna lengyanda yalakpa mafi aduna phat kalamlaga limaba yum adudagi thokhirami. Limaba na hairamliba wafamsingdu nakan amada ningthongna changlakpada tahokhirami. Madudagi ningthau mayum sangaida changlamda adumak thokrabani aduga lamhang adomda lagtuna mathanda achikpa aduda phamtharami. Ningthau wakhal munna khalami amuksu ningsinglai. Mahakna numit asida mayum mongba maral yaida thoraklaga kudak aduda hongchongsu mata amaga lambida asum thorakpada makhoi ani thengnaraduna wari watai sanarami. Matam aduda hongchongsu ningamdana thamoi kaina ningthaugi maphamda makhoi anigi nungsi mari asi lapnarasi haiduna machinna thokna haidaklami. Tasengnamak hongchongsu mahaki palem panthau makhoi ani yamna thina chai thanglami. Maram aduna hongchong thawai nungaita mayum mong maral yaidagi lona chemthoraklaga mata amaga punna thokminaraktuna aroiba oina amuktang ningthau unazagi khanjaba ado mapa saratuna ningthauga lambida thengnarami. Asumna ningthau thamoi kairaba misak amagum achikpa lamhang aduda wakhal nungaita lairiba aduda mahaki panthauna laktuna machabu themjinbiraduna mayum mongba maral yaida puraklami. Palem mahaknasu machanupa mahakbu themjinbirami. Ningthau wakhal munna khantharaduna asumna palem panthau makhoi anibu yengladuna hairaklami. Palem panthau nacha pumnamak kauthoklagi ngasidi nachachu sawba sarep pharakle. Palem panthau anigi mahut sinduna langfaida khongdoiraduna sintha pangzarukhigi nachabu thauza anbiu. Machanupa ningthaugi wafamsingdu tabada palem panthau makhoi anisu wakhal khara ingtharaduna machanupana hongdorakliba wafamsing aduda adumak ayaba piraklami. Apokpi palem mahakna nungsina machada asumna hairaklami. Imagi ibungo ningthau palem nama uibi ehakna yaifal thaujal piri. Isana pangthoke khalliba sintasing ado lemnamak namai pakjaba oyuko. Asi haiduna machagi makokta nanthabirami. Panthau mahaksu machabu thauzanbirami. Numit adudagi hauna ningthau khul adugi marup mapang kharaga punna atopa maphamsingda sintha pangnaba masa masagi photyom chayom yomduna khongdoinarami. Adumna ningthauna makhul ado thadoktuna langphaida khongdoi hunkibagi paudu hongchongsu tarabada mapukningda chetna taibang panbu sembiriba lainingthau mahakbu thaunijarami. He taibang pal asibu sembiriba lainingthau nahakna ningthau mahakbu
ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯔꯤꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯖ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯃꯜ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ? ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ? ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯂꯪꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯎ ꯌꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯥ, ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯖ ꯃꯃꯜ ꯍꯜꯂꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Kwak aduna tawriba maong matawsing aduda tala pamel uzaw mahagdi yamna haraujarami. Ahingi matamni ningthau amadi makhoi marup loisingdu tara mathel lukoi sing chaba thakpa loinaraba matungda tumna hipnanaba sem saraduna tumthanarami. Ningthauna manakongda karigumba kanagumba miyoibagi khonjel manba amakhak taraklami. Matam aduda ningthau mikap tapna pangthoraklami wakhalsu asumna khalaami. E karino umang asida kanagumba atopa miyoisu hana lairaba sala. Amukta tuminna khangdoktaba yadre. Asi khaladuna ningthau tapna mahaki marup loising kanagumba amata khanghanda tapna haugalaklami. Aduga makhutta thangsang ama paiduna khangpoksang adudagi tuminna tapna mapalomda thoraktuna mahakna tarakhiba khonjelsing adu thiraklami. Khangpoksang adugi nakan oirapna mongsong amagi marumda kairoi matai manaw anikhak taibang mirolda asumna wari sanarami. Kairoi laba aduna hairi. Tabra nupi. Mafam asida namu taibang mi amata changhanba yaroi haidun iningthau mahakna haikiba wafam singdo nahak kaurabra. Kairoi laba adugi wahangda kairoi amom aduna khumlaami. Kausatri ado hausikmak iningthaugi manakta khongdoiduna hangat hawna phatra. Ningthauna mapalomda thoraktuna makhutta thangsang ama pai akoiba aduda asum yenglakpadu ubada kairoi matai manaw anidu yamna pakhatlami. Akiba fawraklami. Kairoi amom aduna pakhatna hairi. Nupa namu taibang mi ase makhutta thangsang paiduna aikhoibu thirakli. Aikoi mafam ase thadokduna chalhawbana phatra. Asi haiduna chenge haiduna sorot sarak tawrakpa makholsingdu tabada ningthauna taraduna kudak aduda chensillaktuna yenglakpada kairoi anikhak oiduna leiramni. Madu ubada ningthau ngakpa amadi harawraduna kairoi amadi mahakna pharami. Mahakna phariba kairoi adu amom oirami. Kairoi laba aduna mongsong adomda kanna chensinkhirami. Ningthauna noktuna harawna asumna hairaklami. Iya nakhoi oire short bread tawrakliba aside karino aduga hausik waida aihaki napada takiba miyoibagi khonjelsing aduna kadomdagino. Asi khanduna ningthau ngakchanana leiringai aduda kairoi amom aduna yamna pakhatna taibang mirolda asumna hairaklami. He taibang miyoiba nahakna aihaki yaibi thawaitadi ganbiyudo. Khonjel bigna asumna taibang mirolda hairakpadu tabada ningthau yamna ngakna tungmang laiduna yengthorami. Matau aduda kairoi amomduna pakhatlamba adu khara phadaraduna amuk makhatana hairaklami. He taibang miyoiba aihakni nahakna phaduna nakhutta pariba kairoi asini. Khonjel adu tabada ningthau yamna ngakna makhutta paiduna leiriba kairoi amom aduda yenglakladuna asumna hanglai. Ha karino lamlak kisa asinabo matau karamna taibang miyoibagi marol ngangba ngamliba. Ningthaugi wahang adu tabada ngasai mongsong marakta chensinduna lotkiba kairoi laba adu thoraktuna ningthauda yengladuna asumna haizaraklami. He pukchel chawraba namu taibang mi nahakna aihaki taloibu amukta thadokpi. Aihaki taloi phabibagi mahutta nanai aihaki yaibi thawai oina lawbiyudo. Adumna kairoi amana thoraktuna hairakpadu tabada ningthau yamna ngakladuna khanghaudana malem leida wantharami. Matam aduda kairoi amomdusu ningthaugi makhuttagi sat nanthoraklami. Matau aduda kairoi laba aduna tan chapsari khaladuna mahaki taloi adubu buduna chenkhige tawi. Matam aduda kairoi amom aduna hairi. Nupa ngaiko namu taibang mi ase phattaba miyoidi mande mahaki yaibi thawai amukta kalam khisi. Asi haiduna kairoi amom aduna ningthaugi makhutta haifetang chiklami. Matam aduda ningthau tapna wakhal taraklami. Kairoi laba aduna wari pumnamak ningthaugi maphamda liraklami. He namu taibang mi umang asida leiriba
thawai panba sa nga pumnamak taibang mirol ngangbang ngamido masi pumnamak ki maramdi umang asigi ningthau oiriba Hingchaba Hingchabi matai manaw makhoi ani ki makutta yai puba khudop yai oiba amakhak leido madugi mapaldagini aikhoi pumnamakna asumna taibang mirol ngangbang ngamlibasi asumna haukraba matam chahi lising kungi mamangda thokiba thaudoksinggi wari amabu kairoi matai manaw aniduna ningthaugi maphamda wari liba hauраklami umang asida numit khudingi lainingba nupa amakhak laami mahak asi atopa leibak amagi amata pokjaba ningthaugi macha ibungo oirami mapa ningthau adudi sada landa yamna khoida saba leibak kaya singdagi loipot khongattuna awat apa leitana yamna nungaina pala ami adubu macha ibungo asidi lan pamjadaba lan thum kaya mihaudaba yamna ingna chikna leiba pamjaba mioi ama oirami nongmagi numit amada atopa yeknaba leibak kayana makhoigi leibak asida landaraklami yaibi thawai lawgadabani leibak asigi ningthau masamakna loipot kaya kahanduna mahaki makhada leirakhibani adubu hausikti ningthau asigi aroiba matam laklabani iya hai ya asumna khudak aduda landarakpa yeknabagi ningthauna leibak asigi ningthaubu lurel kaktuna yaibi thawai laurami adumna yeknaba na langoi chansilaklaba aduda maja ibungo mahaksu yamna sauraduna mahaki laining parai chachabada phangzaraba matik mayai pumnamak uthoraktuna yeknabasing adubu khudum chansinduna maithiba pirami madudagi mahakna mapa ningthauna thambiramba sana lupa lanthum pumnamakbu leibaki khunjasing amati mahaki palim laimarimbi mangonda chap manana lanthum yenthoklamduna mafam adu thadoktuna umang asida laining parai chichaduna leiraklami chaba thakpa khangdana ningjarakpa mahaki laining parai adu achum asum chelakpana matik mayai kaya chenba hauraklami madudagi mahakna makhutmangna yamna ningthizaraba yai puba yayoiba khudop amakhak sarami khudop asida mahaki matik mayai pumba haplami khudop ase onthokna phazareda haujikti yai puba yayoiba khudop nahaki natik nangal kayagi matik leibagi haibado chaying chatharagido asi khanduna maja ibungo aduna asum yenglakpa matamda hangoi matai manaw anikhak khongban oina tauba mafam adomdagi khonglakpadu taraklami oh kungi nongbu kauthariba hangoi matai manaw anikhak leirido makhoida chaying ase hekta pangthoklagi asi haiduna hangoi matai manaw ani adu maja ibungona khudak aduda pharami aduga machinda asumna soladuna khudop yai oiba adubu nalami he matik mayai pumnamak yomduna leiraba khudop yai oiba nahaki natikna hangoi matai manaw makhoi ani ase yamna chawraba mapangal mathauna leiraba hingchabi olhallo he asi haidna khudop aduda naladuna hangoi ani duda thenglami khudak aduda chawraba hingchabi ani khak khanghaudana onthoraklami matau adu ubada maja ibungodu yamna harawrami hangoidagi hingchabi olaba aduna macha ibungoda khoru leitaraduna punem jarami nanai itai inaw ekhoi anina mapu ibungobu punem jari wafam adu tabada macha ibungo aduna asumna khumlai mapu khak haiba yade aihak mafam asigi ningthau aduna ngasidagi aihak nakhoigi ningthau oirabani aduga wafam amana mafam asida namu taibang mi atopa kanagumba amatta su sanghanba yadi ko aihakna manung matam chadana laikhidaba thoklabasu nakhoi anina mafam asibu ngak senuna palo he umang asida leiriba thawai parba saga uchek waya pumnama khudak asidagi taibang mi oibagi marol ngangba oizaro asi haiduna yathang tawbadagi khudak aduda khudop yai oiba adugi mapaldagi taibang mi oibagi marol ngangba ngamlami maja ibungo asina umang asigi mayai maktada chawraba surung amakhak su sarami asumna
Umang asida taibang mioiba kanagumba amata changlakpa ngamlakhidi. Hekta changluba thoklabadi adumak yaibi thawai laurami. Asumna matam haukibana hausikti macha ibungo adusu ahalgi matam oisalakbana mapok amada langon taunanaba mahaki laining pari chechabada mamita uraklami. Mahakna ningchariba lairemba aduna masik mangal kayaga loinana khongdoiraktuna asumna takpiraklami. He isa ibungo, nahak ay hakpo adukki matik ning chang haugal taujabada ipa ay hak ngam khay laytana pelido. Hauzikti isa ibungo nahak taibang miyoybagi hakchang polang ado thadok lamduna ipagi nakta khongdoiraklo. Ichagi thaudang amagidamak ipana sem saduna thamlabani. Asi hairamduna lairemba ado mangkhirami. Asumna macha ibungona matam sangna lairamlaba matungda taibang pal thadokhirami. Adumna taibang pal thadokhiba aduda manai hingchaba hingchabi matai manau anido amadi umang asida lairiba thawai panba khudingmak thamoy yamna sokna tengthanarami. Asumna haukraba zahi kayagi mamangda thokiba thaudoksing adugi wari singdu tarubada ningthau khanghaudana mamittagi mapi sintaraklami. Ningthauda kairoi laba aduna hanglai. He taibang miyoiba nahak koloi minglendi kari kaubagi. Wahang adu tabada ningthauna asumna khumlai. Ehaki koloi minglendi ningthau kawido. Wafam adu tabada kairoi matai manau anido yamna ngakladuna ningthauda punemjarami. He ningthau nanai ekhoibu ngakpiyudo. Asuk koiba matam ase iningthaubu amu halakpa ngaizabada nanai ekhoidi wana khanglida. Asi haiduna kairoi matai manau ani ado yamna thamoi sokna kapjarami. Matausing aduda ningthau mangga chap manarami. Asumna ngangnaringai aduda chauraba lairin amakak thoraktuna ningthaubu yesinduna umang adomda pusinkhirami. Matau aduda kairoi matai manau anido yamna pakhatjaraduna lairil adugi matong inarami. Ningthausu yamna pakhatlami. Kari matawna marup loising ay hak chauraba lairil amakakna yetuna puri. Asi haiduna kanna lauzay adubu lauzay haibatani. Marup loising adudi adumak taramdi. Makoy pumnamak asibaga pangkak oiduna yatanarami. Asomda tampaki kul adudani tha amarom hausan kraba matamdo phawbada langfaida sintha phangba chatkiba miyoisingdo amatta halwai naraktaba aduda mama mapa oribisingdo nungsa yamna thinaraklami. Khungi ahal laman punduna wa tanaduna warip ama launarami. Warip adudi naha khara thadoktuna thihallusi haina warip tarami. Madudagi khulgi nahasingna chattuna yenglubada makhoisu warakladuna makhoi masen asumna hainarami. Marupsa aikhoi hauzik makhatana chattuna thibasu ngamgadaba mansillaktri. Maram adun aikhoi asumna namthak tawduna hekta khunjasingda haizalasi. Langphaida chatkiba makhoi pumnamak lamlakki sak kaisingi machinjak oikri. Khulda amuk khana halwairaklaroi. Maram aduna haunabigi matung ina makhoigi mathau mangam pangthoklasi. Naha amana amuk makhatana hairaklami. Maduna pharagani aikhoi amuk makhatana thiba chatlubagi mathau karisu tadri. Adugi saru iyum sangaida halwairasi. Tasengna makti naha pakhangsing ado ina kaira khunba wangburelna taritki senja pisinduna khunek oina sizinna khibana wafamsing ado khanna khibani. Makhoi pumnamakna khulda halaktuna launam tawduna semjinba wahaisingda khunjasingsu thajaraduna adumak haunabagi matong inna potloibagi thauram ado punna pangthoklami. Ningthaugi apokpa apokpi makhoi anidi thamoy yamna soklami. Hokchongsu thamoy yamna soklami. Mahak fathaba ngamdraba wakhalna adumak wakhal joikhiduna mimanadabi angaubi haibadu oirami. Ina kaira khunba wangburelsu wakhal olaktuna atopa
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯆꯣꯡꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯧꯆꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯜꯌꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ꯫ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯕꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯍꯦ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ
amuk khul aduda lausinbiduna khul aduda khudop yai oibagi mapaldagi lairaba amata leita nungai yai phana pankirami